Ялти хӑш-пӗр шкулта чӑваш чӗлхи урокӗсене кӗскетнӗ. Чӑнласах ҫапла-и тата тӑван чӗлхе урокӗсем вӗрентӳ программинче ытлашши? Ҫак тема тавра калаҫмашкӑн эпир паян ҫавра сӗтел хушшинче пуҫтарӑнтӑмӑр. Сывлӑх сунатӑп пурне те. Ырӑ кун пултӑр. Чи малтанах хӑнасемпе паллаштарам. Чӑваш Республикин вӗрентӳ институчӗн директорӗ Елизавета Васильевна Казакова. Республикӑри учительсен ассоциацийӗн ҫумӗнчи чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенӗсен секцийӗн председателӗ Геронтий Лукьянович Никифоров. Людмила Владимировна Балтаева халӑх ӑсти. Шупашкарти вуннӑмӗш шкулти чӑваш чӗлхипе литературин вӗрентекенӗ Юлия Елисеевна Анисимова. Чи малтанах ыйту Геронтий Лукьянович сирӗн пата пулӗ. Чӑнласах чӑваш чӗлхипе литература урокӗсем чакнӑ-и пирӗн? Учительсем ҫакӑн пирки пӗлтереҫҫӗ-и сире? Вот паянхи куна илсессӗн пирӗн тӑван республикӑра тӗрӗссипе каласан чылай шкул ӗлӗкхи ученики программа мӗнле пулнӑ ҫавӑн пекех вӗрентет. Анчах вот хӑш-пӗр шкулсенче пӗр 12-15 шкул пур ӗнтӗ пирӗн республикӑра. 5 кун вӗренмелли ӗҫе куҫнӑ, 5 кунлӑх. Ҫав 5 кун вӗрентнӗ пирки чӑваш чӗлхине кӗскетнӗ чӑнах та. Вот тӗслӗхрен эпир кун пирки ҫырчӗҫ, шавларӗҫ. Элӗкре пултӑмӑр. Элӗк шкулӗнче хоть тӗп шкул вӑл вӗсен тата районти учительсем пухӑннӑ пулнӑ. Ҫавӑнта чӑнах та пӗр сехет хӑварнӑ чӑваш чӗлхине, тепӗр сехет хӑварнӑ тӑван литературӑна. Вӑл япала пур. Ытти шкулсенче те пуррине пӗлетпӗр. Вот калӑпӑр, Муркаш районӗнче Чуманкасси, Тӑвай шкулӗнче ҫавнашкалах лару-тӑру. Ӑна ӗнтӗ ҫак канмалли кун хушас тӗллевпе уроксене кӗскетеҫҫӗ пулса тухать. Ку ӗнтӗ мӗнле? Халь ҫав мӗн шкулӑн вӗрентӳ программине йӗркелеме йышӑнма шкула хӑйне ирӗк панӑ. Вара ҫав ҫӗнӗ стандартпа килӗшӳллӗн шкул вӑл хӑй суйласа илет, паллах, ашшӗ-амӑшӗсемпе калаҫать, ҫав йӗркене хӑй ҫирӗплетет. Ҫав йӗрке пур вӑл. Эппин, пулса тухать, шкул хӑй палӑртать. Ҫапла. Вӑл ытти предметсене те пырса тивет-и е чӑваш чӗлхипе литературине кӑна пырса тивет? А вот кунта ҫавӑн пек япала. Ҫав патшалӑх стандарчӗн Мускавран пире пӗлтернӗ хутӗнче вот математикӑна, вырӑс чӗлхине, физикӑна тата ыттисене кӗскетме юрамасть. Вӗсен сехетне ҫавӑн пек упраса хӑвармалла. Мӗншӗн тесессӗн вӑл предметсем пурин те вӗренмелле. А вот чӑваш чӗлхи вӑл пирӗн ҫав наци республикинче кӑна вӗт-ха тутарӑн тутар чӗлхи тесе калӑпӑр ҫапла вӗт. Вара ҫав унччен эпир ӑна наци регион компоненчӗ теттӗмӗрччӗ. Ҫав сехете ирӗксӗр катертме тивет. 5 куна куҫнӑ пирки вӑл. Енчен те ултӑ кун вӗренеҫҫӗ, унта хальлӗхе ҫавӑн пекех, ученики пекех. Пиллӗкмӗш класра 5 сехет, улттӑмӗш класра 4 сехет, ҫиччӗмӗш класра 4 сехет, саккӑрмӗш класра 4 сехет, тӑххӑрмӗш класра вара ӗнтӗ ҫурмашар. Елизавета Васильевна, кам йышӑнать ҫак стандарта? Тата унта, калӑпӑр, тата мӗнле улшӑнусем пур? Е вӗсем чӑнах та пурте чӑваш чӗлхипе литературине ҫеҫ пырса тивеҫҫӗ-и, тӑван чӗлхене урӑхла каласассӑн? Кунта ҫавӑн ҫинчен каламалла. Пирӗн халь шкулсем кивӗ стандартпа ӗҫлеҫҫӗ тата ҫӗнӗ стандартпа ӗҫлеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫӗнӗ стандарт йышӑннӑ та вӑл ҫулсерен хушӑнса пырать. Пӗр харӑс мар. Ҫавӑнпа та пуҫламӑш классем халь ҫӗнӗ стандартпа ӗҫлеҫҫӗ. Тепӗр ҫултан пиллӗкмӗш классем ҫӗнӗ стандартпа ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ стандартра наци регион компоненчӗ текен япала ҫуккӑ. Ҫавӑнпа та эпир ҫӗнӗ стандартпа ӗҫлесе пуҫлатпӑр та унта наци чӗлхине вӗрентесси вӑл пурне те вӗрентмелле япала пулать. Ун пек наци региональнӑй компоненчӗ пур та суйлас тесен суйлатпӑр, суйламасан суйламастпӑр тени ҫӗнӗ стандарт кӗртсе пынӑҫемӗн пӗтсе пырать. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ стандартпа пӗр плана суйласа илеҫҫӗ шкулсем. Тӗслӗхрен, наци чӗлхине вӗрентмелле плана. Унта сехетсем ҫавӑн пекех. Вара закон тӑрӑх шкул вӑл сехетсене кӗскетеймест. А кивӗ стандартпа, халь каланӑ тӑрӑх ӗнтӗ, ӑна наци региональнӑй компоненчӗ тенӗ те, ӑна эпир ӗнтӗ вырӑсла каласан по выбору суйласа илмелле тенӗ. Ҫавӑнпа та хӑшӗ-пӗрисем суйласа илетпӗр теҫҫӗ, хӑшӗ-пӗрисем сехечӗсене сахалтарах суйласа илетпӗр тенӗ те, ҫавӑн пек пулса тухнӑ халь ку вӑл. Эппин, вӑл ҫак куҫнӑ тапхӑрта кӑна ҫапла пулать? Ку халь куҫнӑ тапхӑрта ҫавӑн пек пулать. Халь тӗслӗхрен, пуҫламӑш шкулсем пурте ҫӗнӗ стандартпа пирӗн республикӑра ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен унта пуҫламӑш шкулта пӗр вариант пур. Унта чӑваш чӗлхипе вырӑс чӗлхи пӗр шайра. Ҫавӑн чухлӗ вырӑс чӗлхи тӑватӑ сехет вӗрентмелле пулсассӑн, ну, вырӑс чӗлхипе литература, чӑваш чӗлхипе литератури те тӑватӑ сехет вӗрентмелле. Хӑш-пӗр класра пилӗк сехет. Ҫавӑнпа та ӑна законпа, стандартпа мӗнле ҫырса хунӑ, ҫавӑн пекех вӗрентмелле пулать. Унта ҫӗнӗ стандартпа халь суйласа илмелли предметсем шкул суйласа илнӗ вариант ҫеҫ. Тӗслӗхрен, шкул суйласа илчӗ пулсассӑн, эпир айтӑр халӗ чӑваш халӑх юрри-ташши вӑййисене вӗрентӗпӗр теҫҫӗ шкулта, шкул компоненчӗпе. Ӑна вӗсем суйласа илсе вӗрентме пултараҫҫӗ. Анчах та чӗлхепе литература вӗрентесси ҫӗнӗ стандартпа пурин валли те кӗскетмелле мар. Анчах унта пурпӗрех палӑртни пур. Калӑпӑр, вӑл наци шкулӗ е вырӑс чӗлхеллӗ шкул. Ҫавна кам суйлать, кам палӑртать? Халь ҫӗнӗ стандартпа, тӗслӗхрен, акӑ ӗнтӗ пиллӗкмӗш классем тепӗр вӗренӳ ҫулӗнче ҫӗнӗ стандартпа вӗренме пуҫлаҫҫӗ. Унта тӑватӑ тӗрлӗ план. Пӗр учебный планӗ вӑл вырӑс шкулӗсем валли, унта нимле наци вӗрентӗвӗ те ҫуккӑ. Ӑна калатпӑр базовый план тетпӗр. Тепри базовый план тата наци чӗлхи. Тепри наци чӗлхи планӗ. Тепри базовый план тата ют ҫӗршыв чӗлхисем. Кун пек план иртнӗ стандартра та пулман. Анчах та эпир Чӑваш Республикинче пурӑнса вӗренекен, аталанакан ҫынсем, ачасем те. Пирӗн, паллах, суйласа илмелле. Чӑваш шкулӗсем, чисти чӑвашла шкулӗнче вӗренекеннисем наци чӗлхине вӗрентекен плана, унта вара чӑваш чӗлхи те, вырӑс чӗлхи те пӗр шайрах. Вырӑс шкулӗсем пур пирӗн, эпир калатпӑр, ачасене чӑваш чӗлхи вӑл тӑван чӗлхе мар тетпӗр. Вӗсен вара базовый план тата наци чӗлхи планӗ тесе. Вӗсен вара наци чӗлхи вӗрентмелли чисти чӑваш шкулӗсенчен пӗртак сахалрах, анчах та вӑл сехет те пур. Ҫав плана суйласа илсессӗн вӗсем вара ҫав чӑваш чӗлхи вӗрентмелле сехетсене кӗскетеймеҫҫӗ. Анчах та пирӗн халь вот хальхи тапхӑрта сиксе тухрӗ-ха ӗнтӗ вӑл. Хӑш-пӗр чӑваш шкулӗсем эпир вырӑс шкулӗпе вырӑс шкулӗсем вӗренекен плана суйласа илетпӗр теҫҫӗ. Эппин, ӑна шкул хӑй суйлать. Ӑна шкул хӑй суйлать. Ку, паллах, тӗрӗс мар. Кунта тата ведь ашшӗ-амӑшсем те хӗтӗртсе тӑраҫҫӗ шкул директорне и учительсене те. Паян пире, паллах, ашшӗ-амӑшсем кураҫҫӗ пуль ҫак передачӑна. Эп хам та чӑваш шкулӗнче ӳссе вӗренсе ӑс-тӑн илнӗ ҫын. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшсене калас килет. Ача мӗн чухлӗ чӗлхе пӗлет, чӑваш чӗлхи, вырӑс чӗлхи, ют ҫӗршыв чӗлхи, тутар чӗлхи, ҫавӑн чухлӗ ачан ӑс-тӑнӗ аталанать. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшсен тӗрӗс мар шухӑш. Эпир вырӑс чӗлхине ҫеҫ вӗренетпӗр, акӑлчан чӗлхине ҫеҫ вӗренетпӗр, ыттине вӗренместпӗр. Пирӗн вӑхӑт ҫук. Ачасене ытлашши Асаплантарас мар теҫҫӗ. Ку тӗрӗс мар шухӑш. Сирӗн ачасене пӗчӗк чухне мӗн чухлӗ чӗлхе пӗлет ача, ҫавӑн чухлӗ пуҫӗ аталанса пырать. Ҫавӑн ҫинчен шухӑшламалла. Унта чӑваш чӗлхине вӗренместпӗр, ӑна вӗренместпӗр тесе калас ҫук. Тӗслӗхрен, ача чӑваш чӗлхи пӗлет, тутар чӗлхи пӗлет. Ҫак икӗ чӗлхине пӗлнӗ май вӑл турксен чӗлхине те ӑнланать, азербайджансем каланӑ чӗлхене те ӑнланать тата ытти халӑхсем калаҫнӑ чӗлхене те ӑнланать. Ку вара ӑс-тӑн аталаннине пулмасть-ши? Кӑна ашшӗ-амӑшсемпе тата питӗ лайӑх ӗҫ ирттермелле тесе шутлап. Паян кӑна акӑ интернетра ыйтӑм пӑхрӑм. Пӗлтӗр ирттернӗ пулин те, ман шутпа вӑл паянхи куншӑн та кӑтартуллӑ. Ыйтӑмне вырӑсла ирттернӗ. Ваше отношение к изучению чувашского языка в школе. Ҫак ыйтӑма хутшӑннӑ 250 ҫын. 51 проценчӗ ӑна факультатив майӗпе вӗренмелле тет. 15. проценчӗ пачах та вӗрентмелле мар тет. 20 проценчӗ пӗр-икӗ урок вӗрентӳ программине кӗртмелле тет, анчах тӑван чӗлхе уншӑн хӑшӗ пулнине вӑл хӑй суйлать тет. Вӑл, калӑпӑр, чӑваш чӗлхи, вырӑс чӗлхи е тутар чӗлхи. Унтан 10 проценчӗ патшалӑх чӗлхи пулсассӑн ӑна вӗрентӳ программине кӗртмеллех тет. Тепӗр 6 проценчӗ вара хӑш-пӗр предмета чӑвашла вӗрентмелле тет. Юлия Елисеевна, эсир шкулта ӗҫлетӗр. Ачасем тата ашшӗ-амӑшӗ чӑваш чӗлхине мӗнле вӗсем йышӑнаҫҫӗ? Вӗсемшӗн вӑл тӑван чӗлхе-и, вӗсем ӑна вӗренесшӗн-и? Малтанхипе танлаштарсан ӗнтӗ 90-мӗш ҫулсенче эпир шкулта кӗнекесемсӗр ӗҫлеттӗмӗрччӗ. Чӑнах та ун чухне питӗ йывӑрччӗ. Пурпӗрех пӗрмаях час-часах аса илетпӗр хампа пӗрле ӗҫе кӳленнӗ ҫынсемпе ӗнтӗ, учительсемпе. Мӗнле-ха эпир чӑтнӑ? Халь пире вӑл кулӑш мӗнле ӗнтӗ, темле шухӑшлаттаракан ыйту пек туйӑнать. Мӗнле чӑтса юлнӑ-ха эпир? Пӗр класа чупан, тепӗр класа кӗнекесем ҫук. Халь ӗнтӗ ун пек калаҫакан ашшӗ-амӑшсене илтсех каймастпӑр. Мӗншӗн тесен кӗнекисем пур, мӗнле кӗнеке ҫук. Класра темиҫе наци ачисем те вӗренеҫҫӗ. Пирӗн шкулта уйрӑмах нумай пуль тесе шутлатӑп. Таджикистан ран килнисем, ачасем нумай. Вот ҫавӑнтан пӗр тӗслӗх илсе парасшӑн ӗнтӗ. Тӑваттӑмӗш класра вӗренет вӑл хӗрача. Хӑйсен чӗлхине питӗ лайӑх пӗлет вӑл. Чӑваш чӗлхине ҫав, вот Елизавета Васильевна тӳресех каларӗ, ача ӑслӑ пулсан вӑл пур чӗлхене те ӑнланать, калаҫма пултарать. Пирӗн таджик чӗлхинче тет кашӑк сӑмах чӑвашла тет, ҫавӑн пек сӑмахсем хӑй интересленет. Эп калап, эс мӗнле вара ҫавӑн пек лайӑх аса юлса аса илсе юланӑ сӑмахсене те. Ман пичче килте кӗнеке тытать, чӑваш чӗлхипе уроксем тума тет. Сӑвӑ вӗренет, эп те унпа пӗрле вӗренетӗп тет. Тӗлӗнмелле, ҫавӑн пек ачасем Чӑваш ашшӗ-амӑшӗ вара мӗнле? Чӑваш ашшӗ-амӑшӗ хальччен ун пек пӗлме, мӗнле каламалла ӗнтӗ. Мӗншӗн кун пек, мӗншӗн кун пек тенинех илтмен, мӗншӗн урока пыракансем пур. Мӗншӗн урока пыракансем пур, хӑйсен ачисем мӗнле калаҫнине, мӗнле ӑнланнине тӗрӗслес шухӑшпа пыраҫҫӗ. Хирӗҫҫине курман эпир хамӑр шкулта. Сирӗн шкулта эксперимент пуҫланнӑччӗ хӑш-пӗр предметсене кӗҫӗн класра чӑвашла вӗрентессипе. Чӑнах та халь, халь ҫав ачасем вӗсем миҫемӗш класа ҫитрӗҫ? Чӑнах та проект класӗсем пирӗн шкулта халь те пур вӗсем, пулнӑ пур та. Ҫавсем халь ӗнтӗ пиллӗкмӗш класа ҫитрӗҫ. Унта сехетсен шучӗ ҫавӑн пек виҫӗ сехет кӑна. Ыттисем пекех ӗнтӗ. Анчах та вӗсен фольклор кружокӗ пур ик сехет. Ҫӗнӗ ачасем те хутшӑнӗҫ кунта. Ну, унта, кунта ӗнтӗ мӗнле пулчӗ? Чӑнах та ачана пӗчӗкрен вӗрентмелле тени тӗрӗсех. Пӗрремӗш класра вӗсен пилӗк сехет пулчӗ уроксен шучӗ. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш класра тӑватӑ сехет, тӑваттӑмӗш класра вара виҫӗ сехет. Кунта тата мӗн каламалла пуль? Кӑҫал пуҫламӑш класра вӗсем шӑматкун вӗренсе пычӗҫ. Мӗншӗн тесен сехечӗсем нумай, ӗлкӗрсе пымалла. Ну, ачисем пӗтӗмӗшле кунта ӗнтӗ кам пулмарӗҫ пуль ӗнтӗ пирӗн патра пур ҫӗртен те пулса курчӗҫ пуль ӗнтӗ учительсем те, вӗренӳ институтӗнчен те, тата ыттисем те. Эпир ҫавӑн пек ӗнтӗ пӗр семинарта республикӑри учительсем курса пынӑччӗ те сирӗн пата вӗренӳ институтне пынӑччӗ, семинар ирттертӗмӗр. Вара ӗнтӗ ачасене пайласа тенӗ ун пек тума юраман та пуль. Ачасене ҫуршар пайларӑмӑр та тӗрӗслесе пӑхрӑмӑр. Хамӑр ыйту памасӑр, ытти учительсем ыйту парӑр-ха, ӑнланаҫҫӗ тесе. Ачасем чӑнах та ӑнланаҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ. Халь те вӗсем калаҫаҫҫӗ пиллӗкмӗш класра. Ну, ҫӑмӑл. Сехетсен шучӗ те. Кунта чи пӗрремӗшӗ ашшӗ-амӑшӗсем хирӗҫ марри пулчӗ вӑл пирӗн. Иккӗмӗшӗн те ачасем хӑйсем тӑрӑшни. Тата кунта мӗн каламалла, тав сӑмахӗ каламалла пуль ӗнтӗ вӗренӳ министерстви, вӗренӳ министерствине, мӗншӗн тесен ҫак ачасем валли кӑҫал кӗнекесем ҫитрӗҫ чӑвашла-вырӑсла. Вӗрентӳ хыҫҫӑнхи сехетсем, уроксем хыҫҫӑн юлатчӗҫ ӗнтӗ, ҫав кӗнекесене вӗсем вулатчӗҫ. Библиотекӑран илетчӗҫ, кӑҫал татах килчӗҫ. Халь ӗнтӗ ӑна пӗрремӗш классем, каллех пирӗн пӗрремӗш класра проект класӗ пур, анчах та кунта сехечӗ сахалтарах, ик сехет кӑна, мӗншӗн тесен шӑматкун вӗсем вӗренмеҫҫӗ. Вӗсен виҫӗ сехет кружок пур. Ҫав кружокра вӗсем ӗнтӗ сӑвӑсем вулама вӗренеҫҫӗ, инсценировкӑсем хатӗрлеҫҫӗ тата ҫав библиотекӑри кӗнекесене илсе вулаҫҫӗ. Вырӑсла-чӑвашла унта ӗнтӗ ачисем. Ну, халь вӗсем пӗчӗкрех-ха ӗнтӗ пӗрремӗш класра кӑна. Ҫавах та эпир тӑван чӗлхене хальлӗхе вӗренетпӗр, эпир унпа калаҫмастпӑр. Вӗренетпӗр. Эпир унпа калаҫмастпӑр, эпир ӑна вӗренетпӗр. Калаҫмастпӑр тесе каласах килмест-ха ман. Мӗншӗн тесен, тен, вӗсем хулара чухне калаҫмаҫҫӗ пуль. Урам тӑрӑх утнӑ чухне шкулта вӗсем ӗнтӗ пӗлеҫҫӗ ҫак ачасем кампа вырӑсла сывлӑх сунмалла чӑвашла пӗлмен учительсемпе, кампа вырӑсла, кампа акӑлчанла. Ӑна вӗсем пӗлеҫҫӗ. Халь те вӗсем ырӑ кунсене чӑваш учителӗ пулсан, эп пулсан чӑвашла ырӑ сунаҫҫӗ. Калаҫаҫҫӗ вӗсем хулара калаҫмаҫҫӗ пуль, тен. Шкулта ҫемье пек урок пуҫлансанах чӑвашла лайӑх, ачисем кӑмӑллӑ. Ҫав-ҫавах эпир халь пурте ялта та пулатпӑр, хулари шкулсенче те пирӗн паян ачасем вӗсем пӗр-пӗринпе вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Вӗсемшӗн тӗрӗссипе халӗ пӗрремӗш чӗлхе вырӑс чӗлхи пулать нумайӑшӗшӗн. Темшӗн чӑвашла пӗлни вырӑсла вӗренме чӑрмантарать пек туйӑнать. Калӑпӑр, никам та каламасть биологи пӗлни географи вӗренме чӑрмантарать тесе. Темшӗн чӑваш чӗлхи вырӑс чӗлхине е ытти чӗлхесене вӗренме чӑрмантарать пек туйӑнать. Мана пӗр ун пек туйӑнмасть, мӗншӗн тесен эпир хамӑр ялта ӳснӗ, эпир те вырӑсла пӗлмен, вӗт-ха вырӑс чӗлхи пӗлмен. Эпир вӗт-ха ҫыратпӑр йӗркелех, калаҫатпӑр йӗркелех ӗнтӗ кунта. Эп вӗсене ҫавӑн пекех ӑнлантарӑп. Мӗнле пире те ҫавӑн пекех вӗрентнӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ӑнланать-и ҫавна? Ашшӗ-амӑшӗ ӑнланмалла пек туйӑнать ӗнтӗ вӗсем вӗт-ха пысӑк ҫынсем, ӑслӑ ҫынсем. Ну, тӗслӗх илсе парам, калисре каларӑр. Вот чӳк уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче эпир Комсомольски районӗнчи Хырай Ӗнел вӑтам шкулӗнче пултӑмӑр. Унта Людмила Николаевна учительница аттестацие тухрӗ. Эпир мӗн асӑрхарӑмӑр-ха? Ҫавӑнта пӗр 20 тутар ачи ҫав шкулта вӗренет. Унта кӳршӗ ял пур, Тербит ятлӑ тутар ялӗ. Ҫавӑнти ачасем шӑкӑртаттарса чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Ну, мишер тутарсем вӗсем. Урокра та вара тата класс тулашӗнче кӑтартаҫҫӗ вӗсем. Каҫал ен, тӑван ен, тӑван шкулӑм та. Вара эпир пырса калаҫрӑмӑр ҫав ачасемпелен. Тӗлӗнсе карӑмӑр. Чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Иккен вӗсем ӑслӑ. Ҫитӗнсессӗн вӗсем суту-илӳ тумалла, тӑвансемпе хутшӑнмалла. Мӗншӗн тесен тӑванӗсем кӑна пирӗн республикӑра та пурӑнаҫҫӗ. Вот ҫав енчен вӗсем пирӗнчен маларах пыраҫҫӗ пек туйӑнать. Кирлӗ мар темерӗҫ, пире кирлӗ теҫҫӗ, чӑваш чӗлхи теҫ. Айтӑр тутарла манман-и тепӗр те. Ҫук теҫ. Тутарла эпир те лайӑх калаҫатпӑр теҫ. Вара пӑхӑр-ха вӗсем чӑвашла, тутарла, вырӑсла тата акӑлчанла. А вот мӗншӗн-ха пирӗн чӑваш ачисем вара тӗлӗнетӗп. Ялти ачасем, ял ачисем кӑшт вырӑсланаҫҫӗ. Ҫавна мӗн пуль, ӑсран, шалтан туйса ӳсмест пуль вӗсем. Ҫав ют халӑх чӗлхи вӑл пӗр-пӗринпе тупӑшса вӗренни вӑл ҫынна вӑл аталантарать. Тата вӑл ҫав мӗн вӗт-ха, 30 ҫул Герман Лебедь ячӗллӗ Чӑваш наци лицейӗнче ӗҫлерӗм. Ҫавӑнта мӗн кӑтартса пачӗ? Ялтан килнӗ ачасем хула ачисенчен пӗри те кая мар ӑс-тӑн енчен. Вӗсене Эпир тӗрӗс ҫул ҫине кӑтартнӑ хыҫҫӑн Санкт-Петербург таран вӗренме кӗретчӗҫ. Тата 98 балл экзамена илеҫҫӗ. 100 балл илнисем те пулчӗҫ. Ылтӑн, кӗмӗл медальсем вӗренсе пирӗн. Ҫапла пулсассӑн ял ачи вӑл ӑна эпир тӗрӗс ҫул ҫине кӑтартма пултарнӑ пулсассӑн вӑл пысӑк ҫын пулма пултаратех. Кунта ним те иккӗленӳ ҫук. Вӗсен чӑваш чӗлхи вӗсене чӑрмантармасть. Кунта ҫав-ҫавах ял ачи теес килмест, хулара та чӑвашла вӗренме пулать вӗт. Пулать, пулать, пулать. Хӑйӗнчен килет, хамӑртан килет. Тата ачасем мӗн калаҫҫӗ? Пӗри ман калать, ман тет, атте-анне чӑваш тет, эп тет ун пекех лайӑх пӗлмест тет, вӑрттӑн калаҫаҫ тет, ҫавсене тет, вӑрттӑн итлесе тӑрап, эп пурпӗрех ӑнланап тет. Тем калакан пур. Тата хушма юрать-и? Пӗр сӑмах. Пирӗн-ха кунта чӑваш чӗлхине вӗрентсе чӑваш культурине аталантарас тесе шутлас пулсан, ӑна урокра шкулта миҫе сехет вӗреннипе ҫеҫ чарӑнса тӑмалла мар. Эпир урокра ҫавӑн чухлӗ сехет вӗрентетпӗр те мӗнпур халӑха чӑваш чӗлхипе калаҫма, чӑваш чӗлхине юратма вӗрентетпӗр тени тӗрӗсех мар вӑл. Мӗншӗн тесен ку чӑваш чӗлхи вӗрентесси, культурӑна аталантарасси пурне те хумхантаракан ыйту пулмалла. Ҫавӑнпа та тӗслӗхрен эпир автобуспа ҫӳретпӗр, троллейбуспа ҫӳретпӗр. Мӗншӗн-ха установкӑсене вырӑсла та чӑвашла каламалла мар? Эпир вырӑсла калатпӑр, хӑш-пӗрне вырӑсла та каламастпӑр. Ҫавӑнпа та троллейбус ҫинче ларса пыракан ҫын вырӑс-и вӑл е вӑл украинец-и, вӑл чӑвашла установкӑна каланине илтет. Аса илсе юлмасан та вӑл илтет. Анчах та кашни кун ҫав сӑмаха илтекен ҫын вӑл пурпӗр астуса юлать хӑйӗн ӑс-тӑнӗнче. Тата пирӗн пур вӗт халӗ питӗ халӑх нумай пуҫтарӑнса тӗрлӗ ыйтусем сутса явакан япаласем. Ак наци библиотеки пирӗн пур. Пирӗн тӗрлӗ енлӗ библиотекӑсем, театрсем пур. Кӑҫта. ачасем те, ашшӗ-амӑшсем те пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пек ҫӗрте мӗншӗн-ха тата чӑвашла калаҫмалла мар? Чӑвашла мӗнле те пулса ыйтусене сӳтсе явмалла мар. Унта пурте тӳррӗн тӑрса итлеччӗр-ха тесе каламалла мар. Калаҫмалла. Ҫын илтет, астуса юлать е астуса юлмасть. Пирӗн музейсем питӗ нумай. Тӗслӗхрен, экскурсисем ирттереҫҫӗ. Музейра мӗншӗн-ха унта чӑвашла пӗлмен ҫынсем те пулччӑр. Анчах та хӑш-пӗр экспозици панче вырӑсла каласа памалла, тепӗр экспозици панче чӑвашла каламалла. Ҫын ӑна пурпӗр ӑнланса илтсе юлать. Ҫавӑнпа та урокпа ҫеҫ, шкулта ҫеҫ вӗрентнипе эпир чӑваш чӗлхине аталанатпӑр тесе калаҫни тӗрӗсех мар пуль. Ҫавӑн ҫинчен каламалла пирӗн. Тата ачасем шкулта вӗренеҫҫӗ, вӗсем хулара калаҫмасан та пултараҫҫӗ. Анчах та яла каяҫҫӗ вӗсем кукамӑшсем, кукаҫисем патне, эпишсем патне. Унта ял ачисемпе выляҫҫӗ. Ял ачисемпе чисто чӑваш ял ачипе вылянӑ чухне вӗсем хӑйсем сисмесӗрех ҫав ачасемпе чӑвашла сӑмахласа каяҫҫӗ. И вара вӗсем чӑвашла сӑмахласа кайнипе ял ачисем вӗсене вара питӗ мӗнле каламалла, хӑйсен шутӗнче тытаҫҫӗ, выляма чӗнеҫҫӗ. Ӑна ведь ачасем питӗ лайӑх тӑнкарса илеҫҫӗ. Пирӗн ак ача чӑвашла сӑмахламасть та, чӑвашла пӗлмест темелле мар, вӑл хӑш-пӗр вӑхӑтӑрта ҫавӑн пек ҫӗре лекет вӑл, ӑна чӑваш чӗлхи пӗлни питӗ кирлӗ пулса тӑрать те, вӑл аса илсе чӑваш сӑмахӗсене каласа яма пултарать. Тата халь ак кунта эсир ашшӗ-амӑшсем ответлени ҫинчен каларӗҫ те, факультатив тумалла теҫҫӗ, ӑна тумалла теҫҫӗ. Чӑнах та, халь пирӗн шкулта питӗ нумай вӗт ылмашӑнчӗҫ учительсен ӗҫӗ. Вӗсем чӑваш чӗлхи вӗрентес тесе мӗнле кӑна ҫӗнӗ мелсемпе ӗҫлемеҫҫӗ ӗлӗкхисемпе танлаштарсассӑн. Ҫавӑнпа та чӑваш чӗлхине халь урока лартатпӑр та вӗрентетпӗр тени мар, пирӗн ылмашӑннӑ самана. Халь учительсем проектсем ҫыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чӑваш чӗлхи вӗт-ха вӑл проект тунӑ ҫӗрте те тӑрать. Тӗслӗхрен, вӗсем проект ҫыраҫҫӗ, тӗпчев ӗҫӗсем тӑваҫҫӗ, мӗн кирлисене шыраҫҫӗ те ҫав хӑйсен ӗҫӗсем ҫинчен каласа параҫҫӗ. Вӗсем вырӑсла калаҫҫӗ пулсассӑн та тӗпчев ӗҫне чӑвашла тунӑ вӗт. Ҫавӑнпа та халь пирӗн ҫӗнӗ стандартпа та тӗпчев ӗҫӗ те тумалла, урокра та каламалла, юрласа та ташламалла, сӑвӑсем те каламалла, вӑйӑсем те вылямалла. Вӑл пӗрле пуҫтарса пурте чӑваш чӗлхине, культурине аталантарнине пӗлтерет. Вот пирӗн чӑваш чӗлхи вӗрентессине анлӑн илмелле. Ун пек уроксем ҫинчен ҫеҫ калаҫни вӑл сахалтарах пулать тесе шутлап. Ҫавӑнпа пирӗн пур шайра та чӑваш чӗлхипе калаҫмалла. Мӗншӗн-ха пирӗн тӗслӗхрен ҫынсем килеҫҫӗ, пирӗн приемнӑйсем пур, хӑйсен ыйтусене сӳтсе явма килеҫҫӗ. Мӗншӗн ҫавӑнта чӑвашла калаҫмалла мар? Ҫынсемпе унта та чӑвашла калаҫмалла пуль. Хӑш-пӗр учрежденисенче те чӑвашла калаҫмалла пуль. Тӗслӗхрен, пынӑ та пӗр виҫ предложени каламалла, ырӑ сунатпӑр, эпир хавас, пирӗн патне килнӗшӗн сӳтсе явӑр-ха сирӗн ыйтусене, тесе калаҫса илме пулать пуль тесе шутлап. Патшалӑх чӗлхи вӗт. Патшалӑх чӗлхи тенӗрен. Халь вӗсем килеҫ те вӗсемпе вырӑсла калаҫ. Вара вӗсем чӑвашла калаҫма именсе тӑраҫҫӗ. Эпир тӗслӗхрен хамӑр институтра, кунта учительсем лараҫҫӗ, ӑна сисрӗҫ пуль ӗнтӗ. Эпӗ институтра иртен пуҫласа каҫчен чӑвашла калаҫап. Ӑна пурте ӗнтӗ асӑрхарӗҫ пулмалла. Тӳрех асӑрханӑ эпир сире. Аха. Вот тепӗр ку ҫӗнӗ ректор тепӗр мӗнле-ха пире хӑй патне турта тепӗр. Такам ыйту панӑччӗ, такам ыйту панӑччӗ те вара каларӗҫ. Елизавета Васильевна, Юрий Михайлович унта кам кам чӑваш тӳрех чӑвашла ыр сунать тесе. Темле семинарта каланӑччӗ пуль. Ҫапла, кунӗпе те калаҫатпӑр теҫҫӗ вӗсем. Ага, ҫын пек калаҫ. Нумай учительсем пирӗн института килнӗ чухне эпӗ пӗрремӗш хута тӑрап та кӗнӗ ҫӗре алӑк патне пурне те чӑвашла саламлап. Учительсем те вӗт халӗ ялтан килеҫ те «Здравствуйте» теҫҫӗ. Эп вара «Ырӑ сунатӑп сире» те вара. Вара именсе каяҫҫӗ те чӑвашла калаҫма тытӑнаҫҫӗ. Вӗсем мӗншӗн хӑнӑхнӑ? Вӗсене пур ҫӗрте те вырӑсла калаҫса кӗтсе илеҫҫӗ. А эпӗ чӑвашла кӗтсе илеп. Учительсене илес пулсассӑн, чӑваш чӗлхи учителӗсене вӗсем хӑйсенчен мӗн килнине тӑваҫҫӗ. Ытлашшипех. Ытлашшипех тӑваҫҫӗ. Икайкки те тӑвайкки тесе пурӑнмаҫҫӗ. Тем чухлӗ фольклор ушкӑнӗ те пур. Мӗн хушша ӗлкӗрмелле тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Унта мероприяти, кунта конкурс. Акӑ ҫак проектсем, проектлавсем пирки каланӑ май ӗнтӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗ, Ульяновпа хисепленекен Чӑваш патшалӑх университечӗ Янра чӑваш сӑмахӗ конкурс ирттерет. Пире ӗнтӗ вӗренӳ институтӗнче Анна Семеновна пӑхса тӑрать. Ҫавӑнта пире чӗннӗ, халь ӗнтӗ пурте хӗрсе ҫавӑнта проектный классем хатӗрленеҫҫӗ конкурс. Пире туртса пыракансем пур, пӑхса тӑракансем пур тесе каласшӑн ӗнтӗ. Вот Хӑмӑш шкулӗнче пултӑмӑр, Вӑрнар районӗ. Ҫавӑнта пукане театрӗ. Чӑваш чӗлхи учителӗ пукане театрӗ йӗркеленӗ. Пуканесем чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Юмах лартса пачӗҫ. Тем те тӑваҫҫӗ, чӑнах. Тем те тӑваҫҫӗ. Тӗлӗнсе каймалла. Хӑйсем ҫӗлеҫ, хӑйсем мӗн тӑваҫ. Вот пирӗн умра халӗ Людмила Владимировна. Владимировна ларать. Тӗлӗнсе каймалла вӗсен ачисем пир лицейра вӗренчӗҫ. Атилла тата Асамат. Ун чухне чӑваш чӗлхи пит хисеплех марччӗ хулара. А эпир лицейра, мала интернат пулнӑ ӗнтӗ, эпир маларах кӗртрӗмӗр хула шкулӗсенчен. Вӗсем ялтан килнӗ те пӗтӗм лицейпе чӑвашла калаҫса ҫӳреҫҫӗ. Чӑвашла аллисене хускатаҫҫӗ сӑмахпа каласа тата ташши-юрри те пур. Мӗнле майпа вӗсем хӑйсен ачисене ҫак чӑвашлӑх туйӑмне ӑша вырнаҫтарни тӗллеттӗмӗрччӗ эпир. Людмила Владимировна, мӗнле майпа? Мӗнле ӗнтӗ, вот кунта пӗрремӗш шкулта чӑваш чӗлхи вӗрентни теҫҫӗ. Ҫапла. Тӑван чӗлхене, эп каласшӑн, тӑван чӗлхене вӗрентмелле шкулта. Вӑл пӗрремӗш. Эп кӑна иккӗмӗш тесен те, иккӗмӗш тесе каласан та килӗшеп. Пӗрремӗш вӑл ҫемьере хамрӑн тӑван чӗлхене хисеплени. Енчен те ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн тӑван ачипе тӑван чӗлхепе калаҫмасть пулсассӑн, вӑл хисеплемест пӗрремӗш хӑйне, хӑйӗн ашшӗ-амӑшне тата малалла каяпӑр ӗнтӗ несӗлӗсене. Вара камран эпир хисеп кӗтепӗр? Кам пире хисеплеме пултарать? Эп ҫакна питӗ вӑйлӑ туйса илтӗм хам ҫинче. Ҫапла пирӗн ачасем вӗреннӗ мӗнре, лицейра. Эпир уншӑн питӗ савӑнатпӑр паянхи кунччен. Эп савӑнса пурӑнап, питӗ шел, вӑл лицея хупрӗҫ. Вӑл, ман шутпа, ҫав ҫам пек вырӑнччӗ вӑл. Унта ҫам пек ачасем ҫитӗнетчӗҫ. Эп унта ман ачасем пурӗ 10 ҫул эпир унта ҫӳренӗ. Мӗншӗн асли малта вӗреннӗ 9 ҫул, 9 ҫул мар-ха ӗнтӗ, саккӑр. Кӗҫӗнни вӗреннӗ 9 ҫул. Пурӗ унта пулать ӗнтӗ 10 ҫулла эпӗ унта ҫӳренӗ. Ҫавӑнпа та эпир питӗ савӑнатпӑр, пирӗн ачасем ҫав лицее пӗтерсе тата малалла вӗренме кайрӗҫ. Кайрӗҫ вӗсем вӗрентме ют патшалӑха. Вӑл ӗнтӗ вӗсем ӳнер тӗнчине суйласа илчӗҫ. Ӳнер тӗнчири ӳнер тӗнчинчи ӑсталӑха упрама эпир тупрӑмӑр чикӗ леш енче ҫавӑн пек лайӑх мастерскойсем. Ҫавӑнта вӗсен ӑс-тӑнне туптама эпир ҫавӑн пек йышӑну турӑмӑр. Вӑл унта вӗсем мастерскойӗнче ӑс-тӑнне пухса ӑсталӑхне туптаҫҫӗ те малалла вӗсем хамӑрӑн ҫӗршывах килсе аслӑ пӗлӳ илеҫ тесе. Вот кӗҫӗнни пирӗн Атила ҫапла турӗ те. Вӑл унта колледж пӗтерчӗ те халь вӑл Санкт-Петербургри ӳнер академинче вӗренет. Барона Штиглица те Хӑш ҫӗршывра вӗренчӗ ҫавна калар-ха. Вӗсем Чехинче. Вара ӗнтӗ эп ҫакна каласшӑн. Ҫак Чехине эпӗ илсе карӑм 15-ре ачана. Эп хам чех чӗлхине пӗлместӗп. Ячӗшӗн илтӗм лавккара словарь. Пута пуҫласассӑн пӗр виҫӗ сӑмах калас тесе. Вара ӗнтӗ ҫавӑнта мӗнле кӑсӑклӑ япала пулса иртрӗ. Ют патшалӑхра илтесшӗн эпир камсем, мӗнле эпир патшалӑх, патшалӑхӑн ятне, ҫак патшалӑхӑн пури хуҫи, ялавӗ, гимнӗ, мӗнлине вӗсем ӑна курасшӑн, карта ҫинче хӑш тӗлте вӑл тата мӗнле чӗлхепе вӗсем калаҫнине илтесшӗн. Вара ӗнтӗ эпир ҫакна веҫех ӑнлантарса патӑмӑр. Ӑҫта эпир? Эпир ӗнтӗ ачасем пӗчӗккӗренех малтан та ман мӑшӑр Николай Михайлович Балтаев вӑл хамӑрӑн историне шутсӑр нумай тӗпченипе, эпир ӗнтӗ ҫакна шутсӑр лайӑх пӗлнипе, эпир унта вуннӑмӗш ӗмӗрччен те мӗн пулса иртни, вуннӑмӗш ӗмӗр хыҫҫӑн та мӗн пулса иртнипе веҫех ӑнлантарса парса пире ҫавӑн пек хисеппе йышӑнчӗҫ. Эп унта пӗр сӑмах пӗлмесӗр тенӗ пек пӗтӗм ӗҫе йӗркелесе ачана вырнаҫтарса килтӗм. Кайран та вӗсем ҫавӑн пек пулӑшса тӑчӗҫ пире. Ман ача 15-ре кӑна пулнипе эп унта ман право пулман ҫав ачана ҫантах хӑвармашкӑн. 18 ҫул тултармасӑр. Пире директор тупса пачӗ ҫавӑн пек лайӑх ҫемье, хӑшне вӑл шанать, ӗненет, ӑна унта кӳрентермеҫҫӗ, лайӑх пӑхаҫҫӗ. Вара эпӗ хамӑн ачасене Асамата та Атилӑн та каланӑ, хӑвӑра ҫавӑн пек йӗркеллӗ тытмалла, кунта пӗлмеҫҫӗ чӑваш халӑхӗ ҫинчен, сирӗн тӑрӑх вӗсем кураҫҫӗ, мӗнле вӑл чӑваш халӑхӗ. Ҫавӑнпа та сирӗн пӗтӗм енчен лайӑх енчен пулмалла тесе. Вӑл ӗнтӗ ача ҫине ҫавӑн пек ответственность тиени те лайӑхах мар пуль ӗнтӗ, анчах та вӑл ачисем пирӗн ачаран йӗркеллӗ пулнипе вӑл вӗсемшӗн йывӑр пулман пуль тесе шутлап эпӗ. Тата ӗнтӗ пӗрремӗш вӑхӑтсенче хӑҫан эпӗ Асамата шӑнкӑравлаттӑмччӗ, класри пурте тухса пӑхса итлесе тӑратчӗҫ. Мӗнле вӗсем калаҫать, пире вӗсем улталамаҫҫӗ тесе. Тата калатчӗҫ, вот вӗсем пире улталаҫҫӗ, кун пек чӗлхе пулма пултараймасть. Мӗншӗн тесессӗн пач урӑхла, вӗсем нина нихҫан та илтмен. Ну, ҫав пек пулӑмсем пирӗн питӗ нумай пулса. Вара ӗнтӗ мӗнле? Халь те вӗсем килсессӗн, эп хам хӑш чухне ӗнтӗ хӑвӑрт калаҫса кайсассӑн, ман калаҫура хутшӑнаҫҫӗ вырӑс сӑмахӗсем. Эпир ӑна сӑнаса та пӗтерейместпӗр. Вара мана ачасем калаҫҫӗ, анне, кун пек калаҫни хитре мар. Нихӑш, нихӑш халӑх та хӑйсем калаҫнӑ чухне ют чӗлхен сӑмахӗсене хушмаҫҫӗ. Вӑл хитре курӑнмасть, вӑл хитре илтӗнмест тесе мана ялан тӗрӗслеҫҫӗ вӗсем. Енчен те вӗсем калаҫаҫҫӗ тӑван чӗлхепе, вӗсем калаҫаҫҫӗ таса. Калаҫаҫҫӗ вырӑсла, вӗсем калаҫаҫҫӗ таса. Вырӑс калаҫаҫҫӗ чехла, вӗсем калаҫаҫҫӗ таса. Халь пирӗн Кӗҫӗн Атила Питӗр хулинче пурӑнса вӗреннипе унти Питерта вӗренсе, ӗҫлесе пурӑнакан пирӗн тӑван халӑх ачисемпе вӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Вара ӗнтӗ халь иртнинче вӑл пулнӑ эп тет чӑваш дискотекине кайса килтӗм тет. Вара унта паллашрӑм тет, вара мана каларӗҫ тет, пире тӑван чӗлхене вӗрент-ха тархасшӑн тесе. Унта вӗсен урок пулса иртет, эрнере пӗрре иккӗ ӗнтӗ. Вара эп каларӑм тет, тархасшӑн. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек унта та аталанни, вӑл вӗсене пулӑшма пултарни те пире питӗ савӑнтарать, вӑл аталанать. Ҫавӑнпа та эп хам ашшӗ-амӑшсене каласшӑн хам енчен. Енчен те сирӗн ачӑрсем ӳссе ҫитсен ытти халӑхсене кӑсӑклӑ пулччӑр тесен, ытти халӑхсем сирӗн ачасене хисеплесе йышӑнччӑр тесессӗн, вӗрентӗр тӑван чӗлхене. Мӗншӗн тесессӗн тӑван чӗлхе пирӗн питӗ пуян, тӗлӗнмелле хитре. Тата ӗнтӗ Ача чухне калӑпӑр, вӗсем вӗт-ха кураҫҫӗ, ыттисем пурте калаҫаҫҫӗ вырӑсла. Ачасем, ну, виҫҫе ҫитиччен ӗнтӗ эп сене пӗччен кӑларса яман. Вара ӗнтӗ кайран Асамат ӗнтӗ анне эп тухам-ха теттӗн урама ӗнтӗ, а килте эпир вырӑсла пач та калаҫман, вӗсем ну, телевизорпа таҫтан илтнӗ-ха ӗнтӗ вӗсем. Вара тухатчӗ те тӑратчӗ, анне кунта ним те ӑнланмасть тетчӗ. Эп калап, ну эсӗ выля унта, итлесе тӑр, эсӗ хатӗр ӑнланма пуҫлан тесе. Ҫавӑн пек вӗсем ҫӳреме пуҫланӑ, кайран вӗсем аптрамастчӗҫ. Ҫавӑнпа та вӑл вырӑс чӗлхине вӗренесси вӑл пӗрре те вӑл мӗнле те чӑрман тӑван чӗлхе вырӑс чӗлхи вӗренме пӗрре те чӑрмантармасть вӑл. Вӑл пуянлатать кӑна. Хӑҫан сирӗн ачасем ялан сан та кунта ял пирки нумай каларӗҫ, ялан сан та тӑван чӗлхене пӗлсе хӑйӗн аслашшӗ асламӑшпе кукашшӗ кукамӑшпе калаҫаять, вӗсемпе хутшӑнаять. Эп шутлап, вӗсем пулаҫҫӗ темиҫе хут кӑсӑклӑрах та пуянтарах. Халь вӗсем эсир хӑвӑрӑн аҫӑр-аннӗрсемпе калаҫатӑр, сирӗн ачӑрсем айккинче тӑраҫҫӗ, вӗсем патне информаци кӗмест. Вӗсем ӑнланмаҫҫӗ, ну, туйӑнать ӗнтӗ, вӗсем ҫумрах вӗт-ха ӑнланаҫҫӗ тесе, вӗсем ӑнланмаҫҫӗ. Кайран ӗнтӗ вӑл ҫак ӳссе-ӳссе пырать, вӑл пысӑк ҫӑмха пулса ларать, вара кайран вӗсем ӳссе ҫитсессӗн яла кайма та хӑйсен асла, аслашшӗ-асламӑшпе те, кукашшӗ-кукамӑшпе те хутшӑнма вӗсене кӑсӑклӑ пулмасть. Мӗншӗн кӑсӑклӑ пулмасть? Мӗншӗн тесессӗн унта хисеп пулмасть. Вара ӗнтӗ ҫакӑн тӑрӑх ӗнтӗ тема шутлаҫҫӗ вот тӑван чӗлхе те унта хутшӑнсассӑн вырӑс чӗлхи, акӑлчан чӗлхи темле вӑл вӑхӑта нумай тарайхилет, темле чӑрмантарать, ун пек мар. Вот тема ҫакна шута илесшӗн мар, ӑнланасшӑн мар. Тӑван чӗлхе пире пуянлатать кӑна. Пирӗн юмах-сӑмахсенче, юрӑсенче мӗн тӗрлӗ пуянлӑх. Енчен те ҫакна кӑшт кӑна ӑнлансассӑн та мӗн чухлӗ пӗлӳллӗ тата ӗнтӗ тавра курӑмлӑ ҫын ӳссе ҫитӗнмелле тесе шутлап эп. Шанас килет ашшӗ-амӑшӗ ҫакна илтессе, ҫакна ӑнланасса. Анчах хальлӗхе ашшӗ-амӑшӗ ҫав шухӑша шута илмен чухне пирӗн чӑваш чӗлхине шкул тытса тӑрать. Шкул тытса тӑмасассӑн пӗтет, чӑнах та пӗтеретпӗр. Халӗ шкул тытса шанчӑк шкул ҫинче. Халь каларӑмӑр, ҫӗнӗ стандарт ҫине куҫсассӑн пирӗн тӑван чӗлхе хӑрушлӑхра пулмасть. Хӑрушлӑхра пулмасть. Халь вара ҫав стандарта ҫав стандарт пурнӑҫланиччен 11 ҫул иртет пирӗн. Пулса тухать. Пурте вӗрене пуҫличчен, ҫав стандарт ҫине куҫиччен. Куҫа пынни май ӗнтӗ. Ну, 11-мӗш класа ҫитиччен, ну, вунӑ ҫул ӗнтӗ иртмелле. Эппин, ҫак вунӑ ҫул хушшинче пирӗн мӗн тумалла? Вот эп мӗнле куратӑп, ҫав чӑваш чӗлхин талккӑшне пространство тепӗр вырӑсла талккӑшне сармалла. Мӗнле-ха? Вот эпӗ куратӑп тӗслӗхрен. Акконд пин конфет фабрики пур. Астӑвать пӗр куҫа кӑларатчӗ вӑл, Нарспи, Сетнер. Мӗншӗн-ха ҫав пин конфет фабрики этикетсене, ячӗсене чӑвашла вырӑсла тумалла пуль е чӑвашла та ятсем памалла пуль. Тата вот пирӗн салют валли снарядсем кӑлараҫҫӗ. Ҫар валли те кӑлараҫ, ҫавӑнта та май килет пуль. Унтан тата вот ман мӑшӑр электроаппаратура заводӗнче ӗҫлет. Ҫавӑнти таварсене те, этикечӗсен ячӗсене чӑвашла пама та пулать пуль. Тата вот яла каятпӑр. Ҫул хӗрринче ял ячӗсем вырӑсла. А мӗншӗн ик чӗлхепе памалла мар? Патшалӑх чӗлхи вӗт-ха чӑвашла та пултӑр вӑл, вырӑсла та пултӑр. Ют ҫын килет, ют халӑх ҫынни, вӑл тӳрех вӑл курать. Аха тет кунта тет. Хулари чаранусене те халь пӑхӑр-ха, вырӑсла. Мана вӗт-ха ик чӗлхепех пулмалла пуль вӑл. Мӗн чул лавкка таварӗсем акӑлчанла е вырӑсла ячӗсем те эп те пӗлмест. Маншӑн темшӗн вӑл ҫав ят акӑлчанла тем хамӑр чӗлхене куҫарсан Макдональдс, эп ӑна пӗлместӗп, мӗн япала вӑл. Тата мӗншӗн ку сирӗн мӗне кӑларӑмсене ял ҫынни кураймасть вӗт-ха. Эпир Ҫӗн Шупашкарта, хулара, Ҫӗрпӳре куратпӑр. Леш кабель телевиденипе килет те вӑл. А ял ҫынни кураймасть, пирӗн этажне курса ларатӑр теҫ. А эпир кураймастпӑр. Ну, тарелкисене ҫакнӑ вӗсем ҫӗртӗлӗ канал, анчах тытмасть вӑл нас телевидени. Апла пулсан телекӑларӑмсене сармалла. Ача-пӑча, чӑваш чӗлхи, литература передачисене ытларах тумалла. Шучӗ ӳстермелле пуль. Илемлӗ фильмсене халӗ кӑтартатӑр-ха эсир. Вӑл та сахал. Чӑвашла спектакльсене памалла пуль. Ял ҫынни ыйтать вӑл. Мӗншӗн тесен клуба каймасть вӑл, ялти клуб ӗҫлемест. Вӑл телевизорпа вӑл курасшӑн вӑл. Кӗнеке те вуламасть халь вӑл ял ҫынни те. Апла пулсассӑн чӑваш чӗлхин талккӑшне, анлӑшне сарма майсем пур. Майсем пур. Влаҫсен те кунта чылай ӗҫлемелле. Укҫа-тенкине бюджета хывмалла. Халь вот ноябрь-декабрьте халь бюджета ҫӗнер пӑхса тухаҫҫӗ. Ҫавӑнта хывмалла вӑл укҫине ытларах. Ҫапах та сирӗн шутпа ҫакӑ вӑл ытларах патшалӑх ӗҫӗ пулмалла. Патшалӑхран эппин ҫӳлтен килмелле. Паллах. Паллах, ҫав ҫӳлтен килет вӑл. Паллах. Ҫынна, ял халӑхне урӑхла мӗнле майсем туса панӑ-ха ҫав чӑваш чӗлхи кирлӗлӗхне ӳстерме, хула халӑхне ҫӳлтен те кирлӗ вӑл. Халӑхӗ кирлӗ мар тет пулсассӑн. Халӑхӗ кирлӗ тет. Юрать наци радио пур. Кунӗпе чӑвашла ирттерет. Мӗн тӗрлӗ эпир пирӗн халь килтех вӑл ялта. Кунӗпе калаҫать вӑл. Лартнӑ эпӗ ӑна ҫав пек йӗркелесе вӑл кунӗпе ҫӳретместпӗр те. Пӗтӗм халӑх савӑнать. Ҫапах та кашниех ҫакӑ калӑпӑр, чарӑну ячӗсене чӑвашла ҫырни вӑл пӗр енчен вак-тӗвек пек кӑна шутланать. Ҫапла. Ҫапах та пӗлтерӗшлӗ. Питӗ пӗлтерӗшлӗ вӑл. Пӗлтерӗшлӗ. Питӗ пӗлтерӗшлӗ. Каллех кунта енчен те эпир чарӑну ячӗсене те тӑван чӗлхепе малтан урам ячӗсене те малтан тӑван чӗлхепе кайран вырӑс чӗлхипе ҫырсассӑн каллех кунта пӗрремӗш эпир хамӑра хисеплен эпир хамӑрӑн республикӑра пурӑнатпӑр. Пирӗн пӗрремӗш хамӑра хисеплемелле. Эпир атя юрӗн тетӗпӗр, такама юрасшӑн эпир, ма юрасшӑн эпир? Тепӗр япала калар, шкулсене ҫӳретпӗр-ха, шкулсенче калле кӗретпӗр те, темшӗн мӗн каласа хуратпӑр-ха, стендсем вырӑсла. Учитель Мӗншӗн эпир хамӑра хисеплеместпӗр? Вот ҫав пирӗн... А вот вӑл тарӑн ларать. Менталитет тем шалта вӑл. Ҫавна вӑратмаллах. Мӗн тумалла пирӗн эппин? Хамӑртан пуҫламалла. Хамӑртан пуҫламалла. Хамӑртан? Калаҫмалла, тӑван чӗлхепе хӑть кӑҫта килсессӗн те пӗрремӗш ҫӑвара уҫсассӑн пиртен тухмалла тӑван чӗлхе. Малалла унта ытти. Вӑл калатӑр, каҫару ыйтать, эп вот сирӗн чӗлхене пӗлмест-ха, мана эсир калама пултаратӑр тесе. Вот ҫакна ҫавӑрмалла пирӗн. А эпир халь хӑҫта пырса кӗресшӗн, темшӗн эпир пурне те юрасшӑн, пуриншӗн те лайӑх тӑвасшӑн. Вот ҫакна аккун пек ҫырса курнӑ градус ҫакӑрса ҫавӑрса хумалла, вара ҫакӑнта хисеп пуҫланать. Эп начальник шутлап. Пурне те юрасшӑн пулни вӑл мӗскӗнленни. Тата ӗнтӗ вот халь эпӗ концертсене ҫӳреме пӑрахрӑм. Вот хамрӑн артистсен концертне ҫӳреме пӑрахрӑм. Ун хыҫҫӑн эп питӗ шухӑша каяп, мана кӑмӑллӑ мар. Мӗншӗн тесен халь ӗнтӗ ҫавӑнта халӑх пухӑннӑ, вӑл ялтан та килнӗ, тата тӑван чӗлхепе юрланине итлес тесе вӗсене хисеплесе килнӗ ҫак зала. Укҫа тӳлесе кӗнӗ. Вара лешсем тӑван чӗлхепе вӗсене ӗнтӗ савӑнтарчӗҫ. Юлашкинчен спасибо тесе каласа хучӗҫ. Вӑл пур вӑл. Артистсен культура ҫукки вӑл. Училищӗсенче халь чӑваш чӗлхи вӗрентмеҫҫӗ. Тата ӗнтӗ. Колледжсенче вӗрентмеҫҫӗ. Ҫав пулас артистсене училищӗре, калӑпӑр-ха, е культура институтӗнче чӑваш чӗлхине вӗрентмелле ҫук унта вӗсен. Ҫав тӗллевпе эпир акӑ чӳкӗн 27-мӗшӗнче гуманитар институтӗнче пысӑк форум ирттеретпӗр. Ячӗ «Чӑваша чӑваш чӗлхи кирлӗ». Пирӗн кунта калаҫмалли ыйтӑвӗ чылай. Мӗншӗн тесен паян эпир кая юлман. Пур ӗҫе кар тӑрсассӑн, ик айкки те тӑвайкки мар тесен ӗҫлесессӗн хальлӗхе хамӑр чӗлхепе упраса хӑварма пултаратпӑрах. Кунта харпӑр хӑйӗнчен пуринчен те килет. Эпӗ хама хам хампа хам килӗшӳллӗ пурӑнап пулсассӑн, ҫавӑнпа та манӑн чӑвашла та сӑмахламалла та, вырӑсла та сӑмахламалла. Кун ҫинчен нимле тавлашу та пулмалла мар пуль теп. Анчах та эпир вӗт халӗ чӑнах та питӗ нумай ӗҫ тӑватпӑр чӑваш чӗлхине вӗрентес тесе. Эпӗ иртнӗ ҫавра сӗтелте те, хамӑр институтра пулнӑ ҫавра сӗтелте каланӑччӗ. Эпир кашни ҫул наци республикисем Мускавра конкурса пуҫтарӑнатпӑр. Пирӗн унта учительсем конкурса каяҫҫӗ. Пирӗн республикӑри чӑваш чӗлхи учительсем кашни ҫул пӗрремӗшпе иккӗмӗш вырӑн йышӑнса килеҫҫӗ. Унта урок кӑна кӑтартмалла мар. Унта урок та кӑтартаҫҫӗ, хӑйсен республики ҫинчен те каласа параҫҫӗ, культури ҫинчен те каласа параҫҫӗ, ташӑ, юрӑ, вӑйӑсем выляса та кӑтартса параҫҫӗ. Унта ведь тутарсем те килеҫҫӗ, пушкӑртсем те, Адыгейран та килеҫҫӗ. Кабардино-Балкаринче чеченецсем те килеҫҫӗ. Пӗрремӗш, иккӗмӗш вырӑн йышӑнса килетпӗр. Пирӗн мӗншӗн тесессӗн, мӗнле каламалла, ӑшра, чунра хамӑрӑн чӗлхене аталантарасси ларать вӑл пирӗн. Ҫавӑнпа та, паллах, хуть те мӗнле йывӑр самана пулсассӑн та эпир чӗлхене манмастпӑр. Халӗ пӗринте калаҫатпӑр, ӑна тата мӗнле анлӑлатса ярас тесе. Юлашки ҫулсенче питӗ нумай тунӑ эпир. Тата аса илсессӗн, пӗр вунӑ ҫул, 15 ҫул каялла урамра транспорт ҫинче чӑвашла калаҫма пачах та хӑратчӗҫ. Тесе калаҫҫӗ. Халь урамра-и, лавккара-и чӑвашла калаҫнине илтетпӗр эпир. Иккӗн-виҫҫӗн тӑраҫҫӗ, чӑвашла калаҫаҫҫӗ, именмесӗр, унталла-кунталла кун пек ҫаврӑнса пӑхмасӑр калаҫаҫҫӗ. Эпир ӗнтӗ мӗншӗн пӑшӑрханатпӑр? Тата та малалла аталантарас. Кӑна прахӑҫа ярас мар. Путлантарас мар тесе. Кӑна сехетсемпе, стандартсем, законсем йышӑннипе мӗнпур халь ҫитӗнӳсене прахӑҫа кӑларас мар тесе калаҫатпӑр. Ҫапла. Ҫавӑн ҫинчен пирӗн пӑшӑрхану. Калаҫӑва пӗтӗмлетнӗ май каласа хӑварас килет. Пире паян чӑвашла калаҫма, чӑвашла вӗренме никам та чармасть. Чармасть. Чармасть, чармасть. Пӗртен Вӑхӑчӗ халӗ лайӑх. Театрӗ те пур, кӗнекисем те пур, урокӗсем те пур. Учителӗсем те пур. Учителӗсем те пур. Хамӑра хамӑрӑн кӑна кӑшт ытларах хисеплеме пуҫламалла. Ҫавӑн пек. Вара веҫ пулать йӗркеллӗ. Пурне те питӗ пысӑк тав. Ҫакӑнпа хамӑр кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Чипер юлӑр.